Training in Manila, hindi ka ba? Ito naman sila. Peekaboo! Peekaboo! Training in Manila, hindi. Ajigijigiji, ajigijigiji, ajigijigiji. Training in Manila, hindi ka ba nilalamig? Bye-bye! Training in Manila. It's raining in Manila. It's raining in Manila. Psst, psst, psst. It's raining in Manila. Hindi ka ba nilalamig? Chirik, chik, chik. Uy. Ah, sige. Isip-isip mo, gawin mo. Talaga. Happy yan. Happy pang. Ang ganda mo dito. Mo pinupuri. Charot. Peekaboo. Peekaboo. Okay. It's raining in Manila. Nate, Nate, Nate. Nate James. Peekaboo! Parang maganda dito. Peekaboo! Okay na. Ay, ka na naman yun ka. Hindi ko pinapalaya. Peekaboo! Where's si Talen? Ay, sus, ay, sus. Ay, huwag kang mag-ganyan. Nagiging aso ka.